Jälle oleme tulnud oma kaameratega siia Toomase juurde TM Choppersi supermarketisse, sest on valmis saanud midagi uut ja veel põnevamat kui varem üldse nähtud on siin mail, et Tom. Mis sa nüüd teinud oled? Ma ei oska isegi midagi küsida, ütleme nii, et minu silmad ei ole veel midagi sellist kohanud, et ja, ega... mis nüüd siis juhtus? Siin juhtus nüüd see, et said kokku kaks nii kaugel teinedesest olevat mootorratast, kui üldse võimalik on, et Elektra, Glide ja Buell. Kas jäid rohud võtmata või arsti juures pole pikka aega käinud? Et... See, nad seal jah, siis natuke nahistasid oma vahel. Sündis selline asi. No ma ei tea, no, ma ei tea, sa äkki küll toitumis, harjumisi vahetama või midagi oma elus muutma, aga no, ei, see ei pruugi küll hästi lõpeda. Öö on imeline. Aga siis peaks eelnevalt küsida, et kas mõni poel sõidab siis tänavatel ringi meil elektroglaidi varustuses või? Ei, seda veel ei ole. Seda veel ei ole. Aga see on sõike nii-öelda menetluses? No, võib kaaluda. Et kõik pakkumised on teretulnud, jah? Ja, ei, ka selle sünni juures oled sa ise ka ju süüdi, et osad, suurem osa pulki on sinu käest saadud. Ja ühel hetkel sai vaadatud, et neid pulki, mis nagu kippusid seisma, neid on natuke liiga palju. Ja siis ühel hetkel vaatasin neid kõik ja... Paganas, siin on ju, annab ühe mootoratta kokku. Et lükkasid harjaga muudkui seda risu kuskile nurka kokku ja üks võiks, ma olin mootorattas koos. Ja siis samas mul olid ju eel, noh, siin aastate tagustest projektidest oli jäänud neid poelirattaid ja esiotsi ja asju järgi. Ja siis sai mõeldud, et kui õige paneks nad kokku, et vaata, mis saab. No, selline sai. Müstika, no ütleme nii, et ikka minu silmis nagu ikka väga vahvana, täpselt sama vahva nagu suur paks piraja siin paagi peale. aga kogu lugu sai sul alguse siis, kui ma õeti aru sain nendest poellidest nii-öelda esimesena varuosade poole pealt just poellidest. Jah, need eelmised projektid said vähe teissugused ja neid rattaid ja esiotsa ei olnud kuhugi kasutada ja samas nad on ju head asjad, et miks neid siis mitte kuhugi kasutada. Aga ja, no, ongi see aeg ja kõik see pani need asjad paika, nii et tekis see ülejäänud tehnika ja siis sai proovitud, kuidas see asi kokku klapib ja efikseeri paak jälle jäi teisest kohast üle ja siis enam vähem no jälle leidus sellel asjale ka tahtja ja tema parameetreid arvestades sai see istumiskoht see enam vähem pandud, et selline ta tuli. Ja. Aga raam oli meil vist, kui ma õeti mäletan, 2008 aasta ultraklassik elektroglaidi, eks ole? Ja tehnika vist oli 99 Road King, eks ole? Jah, 99 kingi pealt ja siis... Esiots ja rattad on, see oli vist 2001 aasta Pjul Cyclone. Aha. Ja esituli on Moskva rongi küljest. See on jah, sealt, no, kuna rongid enam ei sõida, et siis sealt sai juppa, et on Cyclone esituli originaalis ka. Aga no kurivaim tundub nagu suurem kui maakera siin ees iga tähes. Ja Pjuli küljest ta nii suur ei tundunud, siin ta tundub suurem. Aga tehnika poole pealt, et see sai küll maha kruvitud täiesti standard kujul Road Kingi pealt, aga samas ma tean, et sa oled midagi ka silindritega, tuunide nukkvõllidega ka vist äkki või? Nukad said originaalid, aga pead on siin vähe moderniseeritud pead, mis sai jälle kuskilt jälle tekkisid. Aga siis toitesüsteem on seal küll raudselt siin välja vahetatud täies ulatuses, eks ole? Jah, Mikuni karpa ja siis Thunderheaderi väljalase, see oli ka alguses oli, no, nagu sellise glaidi jaoks mõeldud. Ta oli liiga pikk, siis sai 1,5 meetrit vahepealt välja võetada, et antud projektile paremini sobiks. Rauasaag oli ainult riiulist võtmise kaugusel, et siis läks nagu tavaliselt. Rällaka suundas kogu aeg.
tagaots ei ole ka enam selle koha peal, kus ta enne oli. Et seda on ka viidud nii ettepoole kui kõrgemale nüüd ülemise amordi kinnitusi. Ahaa, et sa seda raami oled ikkagi ka? Jah, ei ta päris tokk ei ole enam. Aga... Ta, kuna esiots oli hästi madal, siis oli vaja ju tagaotsa järgi lasta talle, et mingisugunegi loogilisus säiliks selle asja juures. Aga kiige jäi siia... Kiige on ka olnud juppideks, kuna see tagaratas on 170 lai. Originaalis ta sinna nii väga otsa alla ei lähe. 140, on 2008 aastal, jah? Jah, selleks oli mul vaja teda teha laiemaks ja siis samas ta läks ka sutsu pikemaks. Aha. Ja siis kokkuhoiu mõttes, nii-öelda ruumi kokkuhoiu mõttes vahetsid rihma siis keti vastu, eks ole? Jah, jah. Aga see oli puhtalt ruumi pärast või... Seal olid mingid nüansid. Alguses ma tegin isegi rihmaratta tegin kitsamaks. Rihmaratas oli mul juba tehtud, aga ma ei mäleta, mis see probleem oli. Elan juba aja jooksul jõudnud. Seda on ka ju ehitatud siin alati siis, kui muu töökõrvalt nagu aega üle jääb. Et mis see point oli, ma ei mäleta. Arrika rihmaratas vist ei sobi kokku polli rummuga jälle oma poldi. Ja see vahepool. Võis ka olla üks põhjus. No siin ongi tagaratas on tegelikult ju teispidi all, et ta ei ole, kuna vedu on jah, poelil paremal, siis nüüd keerasin ta teistpidi, aga ta väga, kui ei tea, siis esimese pilguga ei haara seda kinni. No seda tavainimene ei oskagi seda nagu pilti kokku panna, nii, et mis, kuidas, miks. No samas mul on ka sellised hästi kummalised kofrid siia komplekti kaasa ehitatud, et mis on suht kiiresti külge pandavad ja ära võetavad. Nad on sellised... Aga kahele poole siis? Nagu... Jah, sellised vedelad nahkofrid, sellised militär stiili omad seal 40-ndatest. Et need varjavad nagu vähe seda asja ära. Ja noh, ma olen praktiliselt ka jälle samas. Ikka on midagi vaja kaasa võtta. Ja. Muidugi. Aga see tagaporilaua osakond, millest see on tulenenud sul selline? See oli mingisuguse vana softaili porikas. See sai ka laiemaks tehtud vastavalt siis vajadusele. Ja siis see raami osa, see on sul sama või enda see tükendatud? See on juba jah, oma looming. Mm-hmm. Aga see... Need tuuringumudelid küljekaaned, need sa likvideerisid meelega ära kohe, et jätaseks õhulist. Jaa, ma tahtsin, et ta vähe õhulisem oleks, et liiga massiivne ei tunduks see osakond seal, et selleks sai ta tehtud selline minimalisti. Aga kust tuli siukene just nagu sellise vana heinakaaruti sadula idee, et miks mitte ei läinud nagu klassikaliste lahendust siia peale sadul ise voolida? Vaata, see sadul istumiskoht pidi jääma natukese ette poole, kuna iseenesest see raam on ju pikk, just. Eest on pikk. Sellega nihkus paagi asukoht ette poole ja siis oli ka vaja ju istumiskohta vähe ette poole tuua. Ja kui ma oleks teinud selle nii-öelda traditsioonilise tänapäevasema sadula, siis ta oleks jäänud siia mitte kõige ilusam, ma arvan. Et see variant, oma silmale on parem vaadata. Aga kas sa selle raami esimese poolega oled ka midagi teinud, sest originaalis on traversid tagurpidi tuuringul? No vaata, nüüd on nad teistpidi, kuna Buellil on nad ju teistpidi. Just. Sellega see asi venis pikemaks veel. Telje vahe on oluliselt pikem. Ja tänu sellele pidid ka paaki siis ette poole lohistama, et mitte liiga suurt vahet jätasin. Jah, see vahe oleks muidu olnud kohutav. Aha, aga selle paagi kasuks otsustasid siis... See just... oli olemas. Vaad nimekirja lahti, laas olemas, selge läheb külge. No ta sobis, et raami see ülemine toru on neljakandiline ja FXR-i paagi tunnel on ka neljakandiline. Ja, ta sobis sinna praktiliselt visates peale. Aga see keskkonsooli osakond? See on ka FXR-i oma. Aga originaalis ongi ta kohe selline või? Selline, jah. Aga nüüd see... Näidikute pool, see on juba sul miski omal olnud? See on jah, nüüd siukene selline ta tuli. Valmistaja on oma allkirja ka pants ja tee nii kui Toomas on indikaator tuledel kohe peale kirjutatud suurelt. Seda ma ise pole märganudki. Aga nüüd see lengso osakond? No see on jälle nii, et
noh, tegelikult ta oleks võinud natuke teine olla, aga, aga seal jälle traversid, noh, ütleme, Puli lengs on 22 milli. Et see 22 milli oli see, mis dikteeris küllaltki palju. Ma ei tahtnud väga hakata ka ülearu oma loomingut tegema, et, et siis valisin kaua, aga ja mitmeid variante, aga see, see, see lengs tundus nagu kõige lähedasem heale. Jaa. Ja siis kontrollid on sul täies ulatuses poljomadeks? Jaa, need on poljomad, jah. Just. Kas isegi peegel on lausa polji originaal või? Ei ole, see on tarviku oma mingisugune. No vähemalt sarnane, sõike no, mikiire variant. Jah, jah. Ka täiendab seda niigi naljakat välimust. Aga see nii-öelda tuuleklaasid tükk on sul on, enda väänatud? Jah, see on mingisugusest suurest tuuleklaasist lõigatud tükke. Millest saab ka veel paar kolm tükki teha? No, tast nüüd enam ei saa. Okei. Okay. Mis sa siin veel teinud oled, Toomas, rääginud? Noh, jah, amordid on muidugi sellised, ei ole enam originaalid, on, on, on vähe jäigemad, jäigemad. Nurk muutus natuke järsumaks tal, selle tõttu oli vaja vähe jäägemat amordi taha panna. Aha. Taha ma vaatan, sa oled veel sellised hainina tüüpi suunad oled monteerinud ja selle numbri ilusti ka ära paigutanud siia saba alla. Et... Noh, jah, see on nagu loogiline koht sellel asjale. Ja porilaua otsakuju ja tulede välimus ka nagu täiustavad teineteist, ütleme. Aha. Ma... Selliseid suunatulesid ma ei ole enne kunagi kasutanud, et, et, et aga hetkel no, siin tundus, et nad võiksid nagu klappida, kuna ruumi oli. Ja. Olen maas, et samas silma ei, ei riiva aga sugugi, et ja. Kuidagi minimalistlikult täitsa hajuvad ära sinna. Jah, ja täitsa oiro. Aga kas see siklik kõrgus nüüd, ma isegi vaata, need suured kolakad on kõik kohvrite ja külmkappide asjadega, et seal nagu ei paistada nii välja, et ta läks ju, hetkel on ta madalam kui originaalist tuuringud on ju. Oluliselt madalam, jah. Ega palju madalamaks enam ei saaks teda teha, siis ta ei ole enam kasutuskõlbulik. Aha. Et siis juba on, jalaplaadid on kogu aeg mööda maad loisemas, jah? No kõik oleneb sõidustiilist, et saab neid ka originaalil hästi lihtsalt maha. Aga kust sõike suur vana paks üksar piraja siia paagi peale tekis, et see oli jälle sõike väike sähvatus? Ei, see on nüüd tingitud ta järgmise omaniku nimest, et seal on väike meil sisene, majasisene huumor. No jah, ei hakka pikemalt lahkama seda teemat nagu aru saan. Mis selle mootori mahta meil 1450, eks ole? Jah. Ja kast on... Kast on viiene. Tavaline viiene. Just. Originaalis 99 aasta Road Kingil oli mootor sissepritsega, aga kuna siin sa oled karburaatori peale selle ümber ehitanud, siis ju elektrisüsteem on ka täielikult muutunud see läbi. Jah, see oli vaja teha täiesti nullist, kuna harikasüsteemil on lugematu arv ülearuseid karvu, et siin neid vaja ei olnud, et siis oli lihtsam säsi täiesti nullist võtta ja teha vastavalt sellele vajadusele. Väike kõne Eesti Energiasse ja juhet tuli ka mitu meetrit? Isegi kataloogist sai võetud, et nupule vajutuse kaugusel ei olnud vaja helistada. No selge. Ja. Aga nagu aru sain, siis ega see ei ole ka nüüd sugugi viimane edevam pill, mis on siit kaubamajast välja tulemas, vaid on veel midagi... veel uuemat ja veel põnevamat veel lausa siin kohe-kohe valmimas, mida saab varsti vaatama tulla, jah? Jah, üks on siin valmimisjärgus, et üks nädal kaks läheb aega, siis ta on ka juba valmis üleandmiseks. Suurepärane, aga kindlasti sinu lahkel loal tuleme viskame ka sellele pilgu peale ja loomulikult ei väsi siin tänamast ka selle sõbrakese esitlemise eest. Tänan tänamast jälle. Aga teile kõigile sooviks järjekordselt kõike kõige paremat ja jääb öelda ainult järgmiste seiklusteni. Tšauka!